gotogosase orobotiro goichania wase amayanda abwata abanyakenyoro ase sublocation ya Iranda yotokase bunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii chinga kyomosacho ya mobwe miaka ya igatwa abaga kwerusia obomoyo ase eukwebeka enkori Korengana ne amatani go batabira mu masajo ya Nyarakoba ga kwerusi wo moya se cinchira chiria chiyobo tutukano hasoboigo mubiro ya Nyarakoba go kwerusi wo na kwerua ase engendu nigo boigo abamenyi bense me Banyarakoba bako bori go Banyarakoba bago sanga mona bamwabo anene amakongo ari bagenderete ko babago etera gutatiga kwebwata na boigo kwerusi wo moyo muri keito tipo nasanya na mange kubatikana no roboti oru bacha banyora ngo no kuturando bunyanki gali compound gali bona kutoro bunyanki bona kutoro nyamanyanki tuwakwana ni namotebi pole asema momi no kutsira akiri kubalia nyalete angana akiri kwa pole umboli nga yumo gakali namotebi yumo gakanya burura akali taracha umanya kuwaro namo bulindi mu nako ni mu nako ntwara misi ayandi bituma namotebi akirinde damara liende na bintu biri umanya kurwara umanya wantege ingumbwa to bokong ingumbwa te mechando ngumbo mechando ki bamura minto bakongita bamura minto bakongobelia imbata gitikondora kuengentande ingonta gitikwengenta gusenywe sumo amate tsoro gakone binte bitu nyibwete oyo noro muchakano bwa makweli yo mosacho yo mobwe miaka ya igatwa aselieta David Martin oyo nyara kwerusio bomoyo bwaye asokwebeka engoli ole kansa asaba soro ngakeresi ontebia ngayore omboria ngayore amatebi na kwa ya tole tubwate set piece amasindano nyaburunde kwa olende ayenyo gotagete enda bakanko beroro unganyango chande na nkirentu wakaendera kokora set piece watera yona aruroro namana wocha na ikanka na rusia uniform na begete na koraki na mara kwanda ujeso munginare ngo koye cyagunsa na koye biundie okongori ngaje ngakimwari sia ngombe mwao tuendaga komora kuwa ngori ngona rende soro lyata ngo cyare kondora ngayari omungino bantebya oyimabu atango kamabu nyora soro genge antete sungeti angori namana kurona kuminga kibona soro gacha guitiraga natigari ndo sona inabo abakara abantu baje babona batanga kiyaya uyore moyo kwa yana ito moyibutura namana kurona koraki nabutura ngoriye lindo ndo goserera moyo ale makonye nanyora kumbe gakwete iko omokonyi bwo mugambi bwe sublocation ya Iranda Richard Nyaoso nigo ainekia egekoreke twatu muchano magoro rero umumura utokire kenyokia na gengentete nanda ngentere asa kolegasi wo mwaka matunda komenta najwe ni gaireranga nobururo bonene ase amateywe asate banga mamumu abonya gosira omuberoye ni gore ase nkendu otaraye ni gwa gasira chusi nande abande kurusu mochara misa ni gwichuma so na kuminga kimwana yo nkiaro rusobo ocha guitira ga igo bande kero mwako mwabanga atirisi ntwari kanisa bona mekere gocha naje konyora n'umwana uyu usirite so tinama na byanga kiagero mwana cyo guitira gaiga ikuja no kanya to korike buru ngo cyaro buramatire ko gotoiga nagasi no mukonya nese ngombe sichombe nona igana nyorira apuita se nyumba ya ngombe ana bayiri litoke koboko nirunguri ari kunyimu ndonyo musabi ndora manambro le mikiabo ate yacho kwese problem chinga kechoni gaboriri abanyakenyoro ko babatorerwe na gotiga kwerusia obomoyo sole na sabiro bokanyeku obotoereru akuwa mono kolemerani because no borro bonene sengenje bobona yabere michandira arakabere banchira nenga makana yabere indegere program yeri gindi kubuya mwana yera ni usamaskanya at the same time mungo saba abantu baminto uyitaje ukutaka solution kere muchando obere tekeja mwana yakwanu to manya muchando sobere umuga kamatundura ni gatigalete no moichano maega yomokolio yemeremo kwerusio bomoyo ase obweli bwechiombe ona engane ye gonkumetinga ngisora ngocha aja guitira bona tutomana ne omubero gosirani wira senkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital ase obotuki bwa bene bwachakire yinko lipata liandize TV kurwase kenyoro kia mekongo nyoni iyo gutokesa blockation ya Iranda imeye ward ya Nyakoe ili etalia Nedipon asanya